Tere hommikust kõik minu lõustaraamatus sõbrad ja tuttavad. Tere süvapimedad tähistaevast, tulivesi, taevas ja maa. Tere võimsat energeetikat, kosmos ja galaktika. Eelkõige aga tervitan ma oma selliseid, kuidas öelda, paadunud fänne ja tõelisi sõpru. Täna on mul au jälle kõva häälega rääkida iseenda mõtetest ja võib-olla siis läbi iseendaga rääkimise, läbi oma mõtete edastada ka mingit sõnumit. Ehk ma tahaks anda mingisugust omasoodu hinnangut sellele, mis praegust toimub. Ja ma ei tee mitte mingisugust analüüsi, nagu kõik suured analüütikud praegust teevad siin mingisuguseid selliseid etteasteid, ettekandeid. Üks targem kui teine. 3 kuud olen ma neid analüüse ühel või teisel moel juba rääkinud, ette ennustanud, see kõik on täitunud ja nüüd on minu missioon anda hinnangut ja võib-olla rääkida ka sellest, mis veel tulemas on või kuna tulemas on. Aga alustaks siis sellega. Ausalt öelda, mul on ikka päris hea meel praegust vaadates neid Ukraina lippe, neid põgenikke ja öeldakse, et loodus tühja kohta ei salli. Eestist on lahkunud, ma arvan, kusagil 150,000–200,000 eestlast, parimatele jahimaadele, kes on pööranud selja oma kodumaale, isamaale ja nad on teinud seda selle tantsupeo ajal 30 aastat, see tantsupidu, mis on Eestis kestnud kogu selle aja vältel, sest neile ühel või teisel moel ei ole sobinud see tantsupidu, see pillerkaar, see lust ja lõbu, mis kestis kuni nüüd selle hetkeni. Ja kuna loodus tühja kohta ei salli, siis tere tulemast Eestisse, meie Ukraina sõbrad, vaesed kannatajad, vaesed sõjaohvrid, kes iganes. Sellega täidab selle lünga ära, mis on siis Eestil, tulevasel Eestil, globalistlikul Eestil, töökäte puudus, veel mingisuguste inseneride, doktorite, arstide puudus. Aga mis kõige tähtsam, mis mulle kõige rohkem head meelt tekitab. Kunagi oli mul üks igavene pull elumees sõber, see oli 30 aastat tagasi. Ta küsis, et kas ma olen juba abielus, ma ütlesin, et jah. Ma küsin vastu, aga sina? Ta ütles mulle niimoodi, et no ma ei tea, et ma ei tahaks seda kartulikoore geneetikat nagu edasi arendada või geneetiliselt edasi viljeleda. Et ma palju maailmas lendan ja piilun ikka ühe silmanurgaga stjuardesse ja tahaks võtta slaavi verd naist. Ja tal oli väga hea selline filosoofiline põhjendus, et eestlased on nii väike rahvas, et kõik on kaudsetest aegadest või seal sugulussidemetes omavahel maganud ja lapsi teinud ja mis ilmselt ka kunagi on isegi võib-olla niimoodi olnud, sest on selleks väga veenvad sellised argumendid tegelikult, aga see ei ole tänane teema. Ja siis ta ütles, et ma võtaks hea meelega Ukraina naise endale, et siis saaks nagu verd geneetikat segada ja siis tema nagu mõte oli, tegelikult see oli nagu meie mõlemi mõte, et tegelikult peakski tooma nagu Eestisse sisse ka siis nii-öelda slaaviverd naisi, noori naisi meestele, Eesti meestele ja võib-olla Aasiast ka kedagi. No kust iganes, ühesõnaga. Ja tegelikult see on teaduse poolt juba ära ka põhjendatud, et kui nüüd geneetiline segu tuleb, siis kindlasti Eesti rahva, põlisrahva, ilusate uute pruunisilmsete eestlaste geneetika, ajuehitus, võimed, talendid, no need lähevad kohe raketina kosmosesse, aga me peame ühe tantsupeo veel üle elama 30 aastat, sest üks põlvkond on üks tantsupidu.
Ja täna siis see olukord, mis on Eestis juhtunud, no see on ausalt öeldes päris huvitav. Et jah, paraku see on nüüd selle poliitika tagajärg, siis selle sõjahüsteeria tagajärg, mida 30 aastat on viljeletud igasuguste siltide all, küll NATO-t, küll ma ei tea, mis iganes, erinevates riikides, erinevad need erinevad sõjalised struktuurid ja nimetused ja aga vaadake, jõle hea võrdlus on nagu sellega, mulle meeldib elus alati võrdlusi teha. Ma räägin vähekese enne interneti ajastut, et kui oli tantsupidu, siis mitte kunagi ei olnud tähtis see. No okei, tantsupidu kestis seal, ütleme 2 tundi, kusagil kultuurimajas olid ansamblid, tulid, mängisid, laulsid. Tantsulka kestis 2-3 tundi ja siis tantsulka läks laiali ja kunagi ei olnud tähtis see, kellega sa seal vahepeal tantsisid või mitu piigat sa seal tantsule kutsusid, või tähtis oli see, kes kellega pärast tantsulkat siis koju läks. Et missugune piiga oli noormehe käevangus ja loomulikult kaisus peale tantsupidu, sest eesmärk oligi nii-öelda haarangule minna. Ja olid ikka kõvad mehed, kes seal terve tantsulka vehkisid, vihtusid seal tantsu, seal päris lava ees või lava peal või kus iganes. No restoranides ja igal pool, see oli lihtsalt selline ajastu. Ja tihti lugu oli niimoodi, et need kõige suuremad tantsulõvid läksid pärast tühjade kätega minema. Ja see tantsulka oli üldse üks huvitav asi, et nädalas olid mingi kindlad päevad, kus olid sellised parimad bändid mängisid ja tollel ei olnud internetti, oli võimalik siis kas telefoniputkast helistada, kokku leppida aeg või kuidagi lihtsalt minna nii-öelda jahile. Ja see kõik nagu toimuski niimoodi ja seal oli siis nagu kuldne reegel, et tähtis ei olnudki see, mis seal vahepeal toimus, vaid see, mis on lõppresultaat. Ja ma ütleks seda sama ka Eesti siis nii-öelda lähiajaloo kohta 30 aastat, et absoluutselt tähtis ei ole see, mis 30 aasta jooksul toimus, kes kellega käis, kes kellega äri tegi, kes kellega elas, kus parteis, poliitikas. Täna olete te kõik, oleme me kõik võrdsed. Situatsiooni ees, kus me oleme. Tantsulka kestis üks inimpõlvkond, sisuliselt 30 aastat või kui palju ma ei viitsi isegi arvestada. Ühesõnaga 90. aastast alates hakkas juba enne, tegelikult Sovjeti aja lõpus hakkas juba välja kujunema, hakkasid tantsupaarid välja kujunema kommunistliku partei punalipu taustal, Eestimaa NLKP ja kommunistliku noorsooühingu igasugustest suvelaagritest. Ja nüüd te siis näete, kuhuni see kõik jõudnud on. Ja mis päeva lõpuks juhtunud on? Päeva lõpuks on juhtunud see, et tegu on Eesti ajaloo, inimkonna ajaloo kõige suurema rahvusriigi hävituse projektiga, sõna otseses mõttes. Jällegi ei ole tähtis, kui palju me põgenikke vastu võtame, ei ole tähtis, kui palju kellelegi seal seda, teist, kolmandat või kuidas, aga tähtis on hinnang, et mis siis nagu edasi saab. Ja mulle ilusti see kõik meeldib, sest tõesti, inimesi abistama peab ja midagi teha ei ole. Eestlasi on ka sadades tuhandetes üle maailma laiali, mina Mehhikos juba üle 10 aasta, ei mingi probleemi. Aga mulle teeb üks asi vähekese muret see, et kuidagi väga kiiresti antakse kõik need kodakondsused, lipud vahetatakse vist varsti ka Toompeal ära ja igal pool seal pikkade laudade ees ja taga ja mis mind nagu ärevaks teeb nagu selles suhtes, et me ju ei tea täpselt, kes on põgenikud, sest ka Ukrainas on erinevad mentaliteedid, erinevad maailmavaated,
erinevad arusaamad, täpselt nagu Eesti on praegu kihiliselt nii, kuidas öelda, vihavaenu laetud, sõber ei saa enam sõbraga läbi, tuttavaga, lõustaramatus sõbrad lobivad üksteist poriga, vihavaenu, kõik. Ega Ukrainas on tegelikult täpselt sama värk ju olnud ja mis kõige hullem on see, et kuidas siis näiteks need samad meie toredad ukrainlased hakkavad läbi saama siis Eesti venelastega. Sellele ei ole mitte keegi veel tähelepanu pööranud, aga üks märk on see, miks tahetakse venelaste käest relvi ära võtta Eestis. No tundub, et kusagil kärssab midagi. Et kas siis kusagil seal nii-öelda jõustruktuurid, kes on neid aastaraamatuid välja andnud ja rääkinud Eesti ohtudest ja kõigest hakkavad seal aduma, tajuma või on neile seal kusagilt Brüsseli poolt käsk kätte antud, et selline jama võib tulla. Ühesõnaga mingi põrandalune selline mäng käib, mida rahvale jälle ei räägita. Aga elame näeme. Ja nii on siis ka äris, et läbi aastate kõik teavad, et tähtis ei ole see, kui palju sa seal mingisugust asja kokku keevitasid või kui palju sa pirukaid müüsid või mitu kohvikut sa pidasid, kui palju sul pangalaenusid oli. Tähtis on see, et mis seisus sa täna oled. Kas sul on täna Vene metalli, Valgevene metalli, et sa saad keevitada neid mingisuguseid võresid seal või saad teha mingisugust toodet. Kas sul jagub seal jahu varsti või mingisugust õli või värki, et sa saad pirukaid teha. Kas sul jagub kohvi ja üleüldse, kas sa saad oma äri nagu edasi teha. Eks igaüks te nüüd täna teate, mis värk on. Paljud ei saa enam töölegi sõita, sest bensiin on vaikselt tõusma hakanud. Ma ütlen vaikselt sellepärast, et see tõuseb veel. See saab üleüldse otsa. Mina mäletan omal ajal, kui see Pihkvas bensiini järel käidud 5 kanistrit Laada 09 pakasnikusse mahtus ilusti ära. Ja niimoodi sai bensiini veetud. Tänapäeval vist enam Venemaalt bensiini ei saa, sest ma arvan, et piirist üle pole enam mitte mingi valemiga võimalik ei ühel ega teisel poolel tulla. Ja ühesõnaga kõik see situatsioon, kuhu praegust maailma tüüritakse, siis selle olukorraga Donbassis, mis algul öeldi, siis öeldi edasi, et Donbassi elanike kaitse, mingisugused sellised toimingud on tulemas, siis oli see ultimaatum ja lubati spetsiaalseid sõjalisi operatsioone, NATO, Ameerika panid vastu ultimaatumid, ütles, et kerige kukele putinoidid ja kõik, mis praegust toimub, nüüd te näete seda ma ei hakka eraldi lahkama. Ja siis tuligi sõjaline operatsioon seoses olukorraga Donbassis. Nüüd hakati nimetama seda relvakonfliktiks. Paneme 3 punkti edasi, mõtleme, mis järgmine on. Sõda, võib-olla isegi tuumasõda, globaalne konflikt, laseme fantaasial lennata. Nii et elame näeme. Aga tegelikult ma tahaks täna rääkida siis sellest operatsioon Z-ist ehk Pastoi Paravoos. Operatsioon Z käib praegus. Kõikidel Putini tankidel on peal Z-täht. Kas te olete kunagi mõelnud, mida see täht tähendab? Ja kujutage ette, mulle nagu õudselt meenutab see lapsepõlvest filmi Operatsioon Ö ja Suurikud teised seiklused. See oli fantastiline film Nõukogude Liidu aegadest 1965. aastal. See film sai valmis või tehti. Ja režissöör Leonid Gaidai oli tolle aja kohta superfilmi valmis teinud. Mina vaatasin seda vist, ma ei tea, vähemalt 10 korda telekast iga aasta tuli. Enne jõule tuli ja jaanuarikuul tuli ja see oli nii kihvt film, ja ma arvan, et väga paljud minu aja inimesed mäletavad seda filmi. Ja mingite andmete järgi on
et kirja pandud, et seda filmi nagu vaatasid seal kuskil pea 100 miljonit inimest, Nõukogude Liidu inimest muidugi. Aga see film oli nagu 3 osas. Üks osa kandis alanimetust Baarimees, teine alaosa kandis nimetust Lummus ja siis oli Operatsioon Õ ehk Operatsioon Z siis. Baarimees, see on, jätab mulle sellise kuvandi nagu, ütleme, et seal Baarimees, Putja ja patsient näiteks. Aga filmi sisu oli siis selline, et huligaani Fedja sai 15 ööpäeva aresti. Pead vist kiilaks aetud filmis või aeti, ma ei mäleta täpselt. Aga miks ta selle 15 päeva aresti sai, sest ta liinibussis lõi ühte üliõpilast suurikut ja sellest pandi ta plate peale. Ja siis 15 päeva aresti aeg seal pidi nagu tööd tegema ehitusobjekti peal. Ja juhuslikult ta saab selle suurikuga seal kokku ehitusobjekti peale, saab teda nagu baarimeheks. Ja siis Fedja üritab suurikule mitmel moel kätte maksta. Ta küll müürib selle suuriku sinna müüri sisse kinni, aga suurik läheb jälle teiselt poolt välja, ajab teda buldooseriga taga ja igast pulli tehti seal. Ja suurik oli jälle kaval, ta sai kavalusega vastasest jagu ja siis ta sai kuidagi Fedja sinna tapeedirulli sisse mässida, seal oli mingi tapeedipanek ja siis hakkas teda vitsaga karistama või sinna pepu peale aita tegema ja see tuntud lause nada Fedja. Ja võt see baarimehe seen nagu meenutabki mulle praegust seda, mis toimub siis Putja ja patsiendi vahel või pigem siis Putja ja siis selle Ukraina presidendi, mis ta oli, Zelenski vahel, jah. Putja ütles ka, et kuidas ta ütles vene keeles, et oli üks väga huvitav ütles, mul ei ole praegust nagu keele peal see, et kahju, et ma seda nagu meelde enne ei tuletanud, et kannata või ära kannata või midagi sellist oli, otsigi ise see ütlus välja, et ma tõesti ei mäleta, aga see kuidagi meenutab seda nagu filmi süžeed ja stsenaariumit, mis nagu nende meie ninameeste, suurriikide ninameeste vahel toimub, et seal küll on baarimehed, siis küll ajavad üksteist taga ja siis on kavalad oma vahel ja nii see kõik siis läks ja läks siis konfliktini ja mis iganes. Ja siis nüüd tuleb Lummus. Ja see Lummus osa oli selline, et seal Polütehnilises instituudis käis mingi eksamisessioon ja see sama üliõpilane suurik üritas siis eksamipäeva hommikul kusagilt veel oma konspekti hankida ja siis kogemata ta kõnnib tänaval selle ühe tundmatu tudengineiu õla kõrval ja satub tema avatud kaustas seda vajalikku lektüüri lugema. Ja nii nad kõnnivad kuni, autopiloodil kõnnivad kuni siis selle tüdruku koju. Tüdruk ei märka, et suurik kõrval on. Ja nii mitu tundi ninapidi kaustas õpivad seda ja siis mõlemad sooritasid selle eksami edukalt ja siis suurik kohtub selle neiuga uuesti ja ta sai teada siis, et selle neiu nimi oli Liida ja neil tekkis siis armulugu või sümpaatia. Ja siis neidu külastades suurikul tekkis see déjà vu tunne, sest kui ta konspekti lugesid, ega ta ei teadnud, et seal korteris see oli nagu sellises tühjas hajatusruumis oli see hetk, aga need esemed ja lõhnad ja helid olid talle tuttavad ja see oli väga koomiline kõik. Ja siis lõpuks nad jõudsid siis sinnamaani, et hakkasid nagu selgitama, et kas suurikul on need parapsühholoogilised võimed või ei ole. Olid küll. Kogu värk lõppes siis suudlusega ja see oli päris huvitav kõik. Nii et meil ka Eesti rahva ja nüüd rahvaste international selle suure nii-öelda kommuuni
taustal hakkab väga palju lummust tekkima nii meeste kui naiste vahel ja selle üle mul on väga hea meel, et lõppude lõpuks saab see kartulivärv segatud veel pruunisilmsete ja ilusate selliste tööka geneetikaga, et see on nagu stsenaarium või siis paralleel sellest Operatsioon Öö ja Suuriku seiklustes. Aga Operatsioon Öö ise oli siis see, kus kaubavasi direktor oli siis laoskaupa nagu varustanud ja tekitanud puudujäägid. Et siis eesootava revisjoni käes puhtalt kuidagi pääseda, palkas ta sulide kolmiku, et need murraksid öösel baasi sisse ja murdvargus kuidagi põhjendaks selle puudujäägi, saaks kuidagi kinni mätsida. Ja seda operatsiooni siis valmistati põhjalikult ette, kuid see kukkus õnnetul kombel läbi, sest Suurik sattus jälle sinna kaubabaasi vanamutikese valvuri asemel ja siis hakkas see triangel seal pihta. Ja Suurik muidugi pani need kolm murdvarast siis kõik sinna nii-öelda ree peale ja käed raudu ja mis seal iganes juhtus. Aga see kaubavasi direktori lugu, kes oli varastanud laoskaupma, no see meenutab mulle kohe selle tantsulka aegset. Kuidas see tantsulka algas siis? Vnešekonompank, Eesti Pank, miljonid, 100 miljonid, rahapesud, pärast miljardipesud. No ja nüüd on vaja kuidagi, oli see vaja nivi-napin ära klaarida, sest üks kamp teeb ju kõik seda, et kõik said mammonad, kõik said nutsu kätte. No oligi vaja sulide kolmik ette valmistada. Kõik läks ilusti. Prokurörid, kohtunikud, kõik olid moosises. Ja kuidagi niimoodi ilusti läks vaikusmajas ja ei olegi vaja rohkem rääkida. Suurik tegi ära, ma ei mäleta, kas Suurik oli vuntsidega või ei olnud vuntsidega, vist ei olnud ikka, aga oligi asja lõpp ja siis lasti Mehhiko õlleviirus peale, tantsulka sai läbi, siis oli vaja kuidagi teistmoodi kõik see pea peale pöörata. Ja võt see kõik meenutab mulle sellist 30-aastast tantsulkat, kus on nüüd alustatud Operatsioon Z-iga, mis kujundlikult piltlikult on nagu Operatsioon Öö. Ja muidugi selles Operatsioon Öös meeldis mulle kõige rohkem Juri Nikulin. Juri Nikuliniga ma olen isiklikult kohtunud Moskvas 91. aastal vist enne tema surma ühes Moskva kesklinna, ma ei mäleta tänavat, aga nurga peal üks suur kalapood oli ja me istusime seal kalapoe juhataja kabinetis hommikul kell 10 jõime konjakit. Ja Juri Nikulin ma isiklikult tundsin Moskva esimestest päevadest, kui seal oli tegemisi. Juhuslikult oli üks miiting, kokkusaamine, ääretult kihvt mees, mulle meeldisid ta filmid ja kõik. Ja tund aega kusagil, jääme kohvi, jääme konjakit ja Nikulin mõtles selles Operatsioon Öö seiklustes välja episoode, kus siis, kes oli mingi Paables, pani selle hoobi mingi rapiiriga sellele, Paables oli see siis nimi, rapiiriga siis haavas seda Nikulinit siis ehk siis Paablest ja tal südamest hakkas verd välja purskama ja jooksma, aga tegelikult see seen nägi niimoodi välja, et seal oli veinipudel ja see vein läks katki ja hakkas seda veini sealt välja ajama. Et sel hetkel oli nagu kahju, et Nikulin sureb ära seal filmis, aga tegelikult oli see veinipudel. Nii et jumal joodikuid kaitseb, see on ka vana tõde. Ja filmis oli see ka kuidagi niimoodi välja tulnud või välja toodud. No seal oli veel mingisuguseid selliseid huvitavaid asju, aga ma ei hakka terve filmi ümber rääkima. Ja siis ja see filmi taustmuusika oligi selle loo pealkiri oli Pastoi Paravos. Et praegust on ka siis selline olukord, et Eestis peaks nagu veidikese
seda paravossi peatuma, mina arvan niimoodi, et Postoi paravoss, et kuhu te tormate nüüd, et täiskäigul panete siis kuristiku servast nüüd alla juba, et olite kuristiku ääre peal, et tegelikult peaks eestikeelse mingi Postoi paravoss laulu Eesti need kõige suuremad talendid nüüd välja laulma või pillimehed välja mängima, sest paravoss paneb praegust ikka täie selle auruga alla siis. Lumehelbekesed, kes ei tea, mis paravoss tähendab, see tähendab seda, et peatuv vedur ja tõmmake auru maha vähekese või juba vedurit juhib mingisugune 5G süsteem, ma ei tea, mis seal veduri kabiinis ja üleval seal katšikarkas toimub, aga midagi seal imelikku on toimumas. Aga siis sellest setist. Mis puudutab seda seti, et Putini tangid on kõik setiga markeeritud ja ma ei tea, aga mulle tundub, et see kõik viitab kabala müstikale ja see võib olla viide Sohharile. Uurige kabala kohta ja see on nagu Jumala olemuse ja see on nagu arutlus Jumala olemuse ning ego ja pimeduse suhet üle, et mis siis on nagu tõeline mina ja jumalik valgus. Et võib-olla on siis see Putini tõeline mina ja jumalik valgus, mida ta siis nüüd üle maailma on hakanud või valgustab üle maailma juba seal Ukraina suunal kõigepealt ja siis nii edasi. Ja mis see siis Z võib tähendada? No, paljud on manipuleerinud selle Z-iga, et see võib olla mingisugune niisama märk, et sõjaväelased siis omavahel saavad seal kuidagi ära identifitseerida, kes keda. Ja see võib isegi tähendada mingit vennatappu, sõbralikke tulekahjusid. See võib tähendada mingisugust tuvastust. See võib tähendada mingisugust kaotust. Et selle Z-i kohta on välja pandud vägasuguseid selliseid mitmeid selliseid analüütilisi isegi seletusi. Raske on neid hakata ümber mõtlema või rääkima, sest et see polnud ka eesmärk, aga mis ma nagu ise aru saan või kuidas see suur pilt kõik välja näeb, on see, et tegelikult on ju Venemaa ka väga suurte probleemides praegust, sest ei ole päris nii, et Venemaal on kõik ninnu-nännu ja on siis venelased ja kõik ja nii ja naa, sest Venemaa on väga selline ka internatsionaalne, moslemid, juudid ja väga paljud Vene eliidist, väga paljud oligarhid ja kõik on siis kabalamehed. Ja siin ongi see ülemaailmne ehk siis nende suurte švaabide projekti elluviimise mingisugune etapp, millega antakse siis märku, et nüüd on see alanud, me teeme seda, midagi taolist nagu olid Zorro märgid ka, Ameerika üks film oli, Zorro, hästi huvitav film. Ja siis tundubki niimoodi, et tegelikult mäng käib siis märgu andmisega sinna ülespoole, sinna švaabi tasandile, sinna püramiidi ülesse kolmnurka selle suurele silmale, sest ärge unustage, et praegust on käimas siiski suur restart, suur lähtestamine ja 2030. aastaks ei pea enam olema mitte midagi, kuid te kõik peate olema õnnelikud. Täna hommikul helistas mulle üks sõber Moskvast, keda ma tunnen 30 aastat vähemalt. Ja esimene asi, mis ta mulle ütles,
ta isegi ei tervitanud mind. Ta ütles sellise sõna, et polnõi pizdets. Ma küsisin siis, et mida see tähendab, et kuidas nii on. Siis ta seletas lühidalt. Ütles, et pangakaardid on kõik suletud, Western Unionid ei tööta, ülekanded ei tööta, rubla kursi järgi kinnisvara hinnad, kõik, mis tal kinnisvarad Moskvas on langenud 2 korda, ehk siis polnõi pizdets. Ja siis ma ütlesin talle niimoodi, et aga ära muretse, et ma olen 2 korda elus tundnud seda polnõi pizdets, et kas ei mäleta siis või? et see on ju väga hea, et see on ju nagu uue algus, käid seal pizdetsis ära, tuled vaikselt hakkad välja roomama, kas või käpukil, nina verine, suu tatine, nina tatine, nutad, naerad, lähed hulluks peast, mis iganes on. Et sellest saab üle on. Aga kas sa saad aru, et sina oled juba esimene, kes on Schwabi projekti nii-öelda maitset suhu saanud. Sul ei ole enam midagi, aga sa oled õnnelik. Et milles siis õnn peitub? Kui varem peitus sul õnn selles, kui palju su kinnisvara maksis, siis nüüd peitub see õnn selles, et sa elus oled. Ja miks ta elus on? Ta sai Venemaalt ära põgeneda. Ma ei hakka riiki nimetama, kus ta praegust on, aga ta ütles, et ta laskis jalga. Vot nii. Nii et ma arvan, et need ukrainlased, kes on sõjast ära põgenenud, Eestisse jõudnud, nemad tunnevad täpselt sama asja, neil ei ole enam mitte midagi, aga nad juba on õnnelikud, sest õnnelikkuse mõiste definitsioon on nüüdsest hetkest juba muutunud švaabipäraseks. Sul ei ole mitte midagi, aga sa oled õnnelik, sest sa oled elus. Nii et kallid kaasmaalased, kõik see asi jõuab nüüd varem või hiljem ringiga või otseteed ühtepidi või teistpidi ka teieni. Ma olen pool aastat rääkinud, te kaotate kõik, aga te olete õnnelikud lõpuks. Kui keegi veel usub, et tema ärid, tema mingisugused tegevused, mingisugused businessid, varad jäävad alles, toodavad mingid meeletud kasumid kusagil või nii või naa. Ei, seda ei juhtu, sest Z eesmärk on lähikuudel viia maailm dollarikrahhini, majanduskrahhini, täieliku finantskrahhini, et saaks alustada uue digitaalraha juurutamist maailmas. Selleks on kõik pangad valmis juba, sellest ka praegust enam ei räägita midagi. Ja ma võin teile öelda seda, et valmistuge selleks, et autod jäävad kõik seisma, bensiin saab otsa. Jah, teda liigub kusagil veel, aga ilmselt kuskil 5 eurot liiter. Korterid konserveerige sisse, sest kui läheb jamaks, siis kortermajades on väga riskantne elada. Vaadake, mis Ukrainas toimub kortermajades, praegu pilte näete. Iseasi, kas need pildid on osad feigid või ei ole, see on hoopis teine teema jälle, aga nii see saab juhtuma, sest pommid on küll targad, raketid on küll targad, aga neil on väikseid kõrvalekalduvusi. Ja sihtijatel võib ka olla kas väike pohmakas või käevääratus, siia-sinna võivad lennata. Valmistuge siis ette loodusesse elama minekuks, otsige igaüks endale abitalu kuhugile, enne kui ukrainlased need abitalud ära okupeerivad, sest igale poole on ju maasikakorjajaid vaja, õunakorjajaid, peenrakastjaid, kurkide tomatite kastjaid, maaharijaid, põllumehi, töölisi, orje, sulaseid, nii et tehke endale mingisugune selline üldine plaan, et kui päev Z jõuab kohale. Et see oleks päris mõttekas. Sool, jood, mis veel on juba ära ostetud? Mingisugused muud asjad on veel juba
ära kadunud lettidelt või niimoodi, soovitan tikke osta ja varuda puid, sest kui gaas saab otsa, see ja teine ja kolmas kõik, siis ainukene asi, kus te sooja saate, on puualud, ükskõik siis ka soovis tänava peal, metsa all, pliita all, põlemaa ja sooja majas. Jah, pliitide hävitamise projekt on vist Eestil praegust pooleli. Jumala pärast ärge seda tehke, et oma pliitad välja lõhute, et kas või, ma ei tea, üle laiba, aga küttekolded jätke majja sisse. Sest see jama kestab septembrini, kuid arvestage sellega, september on selline suhteline tähtpäev, suhteline mõiste, sest erioperatsioon, sõjaline operatsioon Ukrainas pidi ka kestma kõige rohkem 72 tundi. No nüüd on ta kestnud juba rohkem kui 7 päeva ja kestab rohkem kui 72 päeva, võib-olla 720 päeva. Nii et september on välja käidud, kuid aastaarv on ütlemata jäetud. Nii et võib-olla tuleb järgmine talv elada siis nii-öelda puukütte ja puusooja ja kõige selle taustal. Ja katsuge ennast ümber häälestada, katsuge ennast filosoofiliselt, psühholoogiliselt täielikult ümber häälestada, et vana mitte kunagi enam tagasi tule. Mõelge ka selle peale, kuidas evakueeruda kuhugile, kuidas kaitsta oma lapsi, kuidas käituda olukorras Z, sest siis on juba hilja. Te peate alati olema sammukese ees, siis on ainult edu loota ükskõik milles. See on selline vana filosoofia, vana tõde paljudes eluolukordades. Sõjaolukorras on see väga tähtis. Või siis sõjalises situatsioonis või siis mingite erioperatsioonide taustal või siis maailma ümberkorralduse taustal. Te peate olema vähekese ees nendest, kes seda planeerivad ja kes seda ellu viivad. Ja vot sellega ma tahakski seekord lõpetada. Ma väga vabandan, et ma panin siia kordustausta Tulumist, Tulumi Mehhiko rannast ja sealsest elust. Ma ei pane ka muusikat või ei pannud muusikat spetsiaalselt taustaks, et paremini oleks hääl kuulda, jutt kuulda selgemini. Teinekord, kui ma midagi veel räägin siin omaette või niimoodi, siis ma püüan rohkem filmida, aga kuna väga kiired päevad on olnud, tegemist on palju olnud, Ukraina sõpru on aidatud Mehhikosse ja tõesti, see olukord on igal pool praegu selline pingeline, et tuleb maksimum anda ja panustada, siis ma loodan, et see väga teid ei häirinud, et tegelikult kõik audiovisuaalne taust või see taust sellel audiovisuaalsel ülekandel, see on nagu rohkem selliseks meelelahutuseks ka vaatamiseks, aga tähtis on just see, mida ma iseendaga siin räägin ja ühel või teisel moel siis nagu sõnumina edasi annan. Ja sellega ma lõpetan. Olge tublid, terved, vaprad ja ärge heitke meelt, sest igast mülkast on võimalik elus välja pääseda, kui te vaid ise seda tahate. Aitäh kõikidele, kes lõpuni kuulasid.